Peb tseem los nyob ntawm uas phauj Maiv Yias tsev na, peb tseem los tais ntawv thiab yuav ua neeb tag kis na. No ab maum tseem tais yeej khaum na. Pab Cai tseem tuaj txiav ntawv no. Ha, ab tub tsis paub tais ne. Ab tub tsis paub tais ces ab tub txiv tais xwb las. Aib no tuaj peb lwm Meskas lawm, tab sis zaum tas no mus xam phaj ces phaj xam tsis tau ces nws mus tsis dhau pas dej hiav txwv ces nws cia ua siab nyob li no xwb las. Thaum ub kuv twb tias kom ua siab nrog yij nyiaj nyob no mas nws mas siab niam kev li kev taw. Nrog yij nyiaj nyob ces ib zaug no ces nws twb niaj hnub nrog peb luag mas lwj xwb na. Lub tsis npaum ntawd. Naj qab tuaj txoob rog mas koj thiaj rog tau. Yij nyiaj mas yij nyiaj twb tsis kam mus qhov twg li ne. Nws nyob tsev xwb ne. Tsis muaj neeg hais poj niam yom? Yog, yog koj tsis nyob ces twb tsis los ne, tuaj xwb ne. Koj tsis coj koj niam tub ua neeb los kuv muab kuv niag ntxhais rau koj niam tub los. Kuv niag tub tsis yuav. Kuv niag tub tsis yuav cov tim no. Twb tsis coj los, los twb pliag nws cov kab tais ncav. Hais tsis mog, twb muaj koj thiaj li tau tais ntawv los mog. Tsawg zaum los yog koj, tsawg zaum los yog koj yuav poj niam, yuav niam ntxawm yau los tseem yog koj thiab. Ib pliag tsaus ntuj na, npaj ib tug lau qaib na, coj los ntag lauj, Paj Cai lauj. Kuv coj tus nyob tid os. Kuv twb tias coj tus nyob tid no. Cov tom Naj Xoo thiab tom Phav Thau mas lwm zag. Lub koj nplawm ko taw xwb los? Puas sab? Es leej twg thauj koj los? Tsis yog uas Hmoob Meskas thauj los los? Hu rau Xyooj Xyooj. Hu Mim seb Mim puas nco qab yuav hlab nyias lawm, tsis nco qab yuav hlab nyias no ces peb mus yuav hlab nyias. Cas koj siv lub xov tooj ko xwb los? Es koj lub ne? Lub no thiaj hu tau xwb, ho lub ib hu tsis tau. Lub ib siv tus npawg nev koj tus ne. Los. Lub no thiaj hu tau. Lub no mas siv lub hu.